Aleluya. Totoka ya. O koya mo dou qai kakua ni lomaocaoca ka kaya, a cava me da kania? A cava me da gunuva? A cava me da vakaisulu kina? Sega ni cegu i kea o Jisu, sa qai kaya tale o koya, ni sa dau vakasaqara na ka kece ga oqo. Na oqo e refer tiko kina kania, gunuva, vakaisulu kina. Ni sa dau vakasaqara na ka kece oqo ko ira na lewe ni veivanua. Ia ni sa kila na Tamamudou vakalomalagi, sa yaga vei kemudou na ka kece ga oqo. Na ka ko